na cov phooj ywg, thaum tsaus ntuj no ces kuv yuav los tuav qaub peb noj na. Cov no yog txiv lws suav me, cov no ces yog maj naum qaub na. Ntawm no ces yog qhob poob na, kuv yuav muab tuav qaub peb noj. Hauv kuv lub tais no ces yog kuv txob teeb nuas thiab ntsev na, kuv yuav los tuav na, tsis muaj neeg thaij thiab ces ib ntsis kuv ua tau rau peb mam los saib dua na. Cov phooj ywg, los tuav tau lawm na, tuav tau ib tais zoo li no na. Cov no ces yog dib, dib na, ho cov no ces yog dib iab, cov no ces yog qhob poob na, qab tshaj plaws li na. Tsam no ces yuav nqa mus rau peb noj xwb na, rau peb noj ua ke na. Yuav tag, es phom tab, tsis yog phom tab es thaum hais ib nyuag tuaj mus de no ntsuj ib co nqa ne. Qhia xwb os. No peb coob coob no qab heev. 600. Neb tau 500 nkaus. 18 kib xwb. 35. Leej twg? Yeej Niam. Mov yeej tawm puas thaum me los tawm hws muag.